Welcome to Igbo lesson. Words and opposites. Aka nri, right hand. Aka ekpe, left hand. Ihu, front. Azụ, back. Elu, up. Ala, down. Obere, small. Nnukwu, big. Ogologo, long. Mkpụmkpụ, short. Ìhè, light. Ọchịchịrị, darkness. Yes. Mba, no. Mma, beautiful. Njọ, ugly. Nso, near. Toro aka, far. Eziokwu, truth. Asị, false. Ndụ, life. Ọnwụ, death. Ọgaranya, rich. Ogbenye, poor. Were, take. Nye, give. Mepee, open. Mechie, close. Ọkụ, hot. Ọkụ, hot. Oyi, cold. Ọcha, clean. Unyi, dirty.